Kai ndai. Dai hpe i, dai grau galang na hpe bai madun na nga jang, download galaw na i, install chyum e, dai machye galaw hkre, download galaw na install galaw ga hkre, install ngu sai mung ga ya na gaw, desktop kaw yin hku password pau ai ngu na hkre, dai mung sai yang ga folder nga jang, folder na yang yu, ndai myit ngai galaw dan da, dai ni hpe hpyit kau na ni, nau ya, kai new gaw nan bang la u ga, nan u ga, nang nga jang ngai grau na masing na da nga jang ngai gaw, dai ngai myit masing da i, bla bla bla, hotmail ni hkana masing da i, hotmail hkana masing da, hyphen hkana masing da, na madu ra gaw, na link hpe masing na nga jang ngai gaw, na hpe, sa u ga, na ku sa u na kai, n gaw nnan gaw new password ta, new password gaw dip jang gaw new password for. A jang gaw hkaw na matu galaw na ta nga jang kai sung ga nga jang ngai gaw hkaw na matu galaw na nga jang gaw. Zo yi ji le ye, ba nga jang yi ji ye password ni hpan ni. E ban password san le ye, ba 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 san le ye, na matu re nga. Kaya ni na gaw, internet na matu nga. Password for. Internet payment. Nga le ye. Username gaw Shanhten. Password gaw, nga le ye. Web address gaw www dot online dot online dot nl. Nga le ye. Nga le gaw, masing da ya sai. Ra ai mai ka da yin, information gaw custom link ni hpan ni na mai hpang ai, ra aku. Na hpung a jang gaw ya, da internet payment, da internet na matu, ai shata shi kachyaw na matu, online ngu na, da ku. Da masing da na jang gaw add, na da internet payment. Internet hpe yu, matu click da shagu gaw matu na password da prai kra, matu na password hpe da hkuleng prai matu nya. Da hyphen na nga jang, hyphen na password na nga, matu kalang ni masing da sai nga jang, a na malap sai nga jang, i, n gaw kai law na nga gaw, n gaw, kai na mai bang na n gaw, S kai n gaw, tsun nga jang, n gaw gaw, Yahoo n gaw i, Yahoo, Yahoo Mail, n gaw, username gaw, ka, rang, password gaw, n gaw la i, n gaw, www.yahoo. Ok, nga i. Dai hku nga yu. Nga la i, na hku nga bang da sai na yu, masing da sai gaw ma, password add ngu sai gaw, Yahoo Mail, da na payment, Hotmail, bla bla bla, gaw ma kade mai masing da. Matu ayan na masing tim hpa nga sai. Ndai ga shadaw hkra na sumdan ni gaw matu kai ye chi kai naw mai masing nga jang gaw, automatic zaw hpe password gaw pya n gaw madun ya. Ngai matu masing da hkra rai nga jang gaw, lap sai nga jang yin de so ai hpe hpawt na. N nga n lap tim ka nga jang, kai law hkra jang na i hku n dang masing nga jang gaw, masing na hku bang na na matu a re. Ga gaw dai ram hpan re, ga gaw dai matu chye hku mai lang na i matu, manu lang manu hku kai naw mai lang ai. Minutes hkrim da. Ndai kaji hku shagun du, shagun yu dai. Na kaji hku jang, ndai ni hpe n hpaw sai na gaw, password hte username hte password sha sa mayu ai jang na gaw yu. Dai masing da sai na, n gaw username password, n gaw close. Hku mai, n gaw, kai naw mai, the security, the enter program, the this password, this, the item, the go website, the option, the password, add password, n gaw de mai, modify, delete password, n gaw delete mayu hpe, kai lam na ngai gaw, ndai kaw na ngai hpe delete mayu nga i, ndai hpe delete mayu password, delete, current password. Are you sure you want to delete this four letter password for code? No. Delete sai. Tam sha re. Okay, dai hpe yu na awng dang mu i, yawng shim lam nan tu, shakut shaja lu mu ga. Kai chik wa sai.